Hari kaham to ani channel nai thong rong no jeng tabo Saraswati puja ni berena phailai dijak ani loge tongo ani boprangjak tai ani boprangjak ni bwsajuk no rok nai tongdi joya sak ang bai baksa ani channel no jingdok thangai tonglaio ta amkhe borai bagan hinjago sini hokutusa amsaini nai tongdi jeng tabu bridge himui tonglaio hai hindi mukhe bogni gate pujani gate belai na naithato ke sajoka raisok kulai bai mosalai tonglaio borokbo besi bangya sari ke bangnai bokoni phailai tonglaikha bunga busa ani buprangjak bai bwsajak hai tongo bongni mutai borai bagani yang hai dance soli tongo Saraswati pujani yang makai asukha yang hai mui bari yang khe borok ni mui bari bela naithato mogo damro asaijak koksari yang ma koksari nung bahai ma tongkha Saraswati pujani berai mani borai bopangbo kwbangma ambagai borai bagan hinjago abo nahadi yang bo tongo ekta yang tongo bebak borai mutai no kanaro thanglai tonglai song ta khai bag khalai kya no ko thanglai sinai bongni gate ani yang ma khai tong thujai tongkha tong thujai tongkha yang ma nang berai mani barai ma tongkha aram de nangkha oh mogo dambari scooty rok khai tong yang lama kotu sora yang mo borong mui bari bridge ni first gate yang ni bising tike sungta bu khe nogo firok lai tong lai kha iko sungta bu bag khlai tong lai kha nogo thanani nogo thang tong laio ba belai nai di nai thotok bahar ka view hai ye teirok naige di boro rok bo berena phailajak Saraswati pujani ani yong ma khai bini mano photo muna nai tong tiro bridge jangri jagai tongkha borok himani naidi tabuk thangai tongo haino hai yaha dekho naidi tui samkhe koti sora tui koti sora tui bridge ni obosta naidi bobo hayungkha bebak hamyangui paikha kirima singsa ongkha bofru jani obo tamung no sia
naigadi kisa halapharere kai tongo abo kaman seleng laijak ike amukhe nana ये क्या होता है योंगमा ये लव होता है हाँ तुमको कैसे मालूम मैं ये कह सकती हूँ आई लव मेरे पेन टेस्ट पेन ओके ani yongma khe musawo lama boto gan khana khana ui tabu ke main gate of fai sok pai kya sorry main route to borok himlai tonglai nai di welcome to Dumatchara ye dekhu songta himi tonglai tero haino hai ani yongma bai buma khai bas bam lai phika yakung saja kapu bo himman liya ganai di yang na hale yongma kisa hi bam jagoi chin paran buri sikla rok bera thalai tikha to bolai khaka o mano bolai kha cholo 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 bura nungtam khaisa ro pai tam kok se asa nang chin paran jala sikla ro bokha abokhe age ani student tongmani bin bung kha pai bura phu pai bura hai no hai sing sini parani sok pai kya ke grei sajung siring siring ni tongkha abokhe mama bo sajung nong siu bong dol ni bisingo ta joto bebak thang pai kha borok kirikha siring siring pasin orkha mung sapa kiri gan san masang nero asok lai phiuka abuk sector asok lai kha prasad charani prasad aroni bayang borai bagani